أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية، أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша Ӏийса пайхамар вуьйцучу хенахь: ويكلم الناس في المهد وكهلا. И ву-кх, иштта ву-кх и Ӏийса пайхамар. Ша жима бер долчу хенахь, даккхуш долу бер дистхуьлу хан йоцучу хенахь, адамашка вистхуьлуш хилла волу, вист хилла волу. Иштта цо вай وكهلا, воккха хиллачул тӀаьхьа, ша жима къонах, беттахӀоьттина къонах ша хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха а вистхуьлура нах дине кхойкхуш. ومن الصالحين. И вистхилла, жима волуш а вистхилла иза, воккха волуш а вистхуьлуш вара иза, нахе дине кхойкхуш, нахе дине кхойкхуш. Ша хенан меттахӀоьттинчу хенахь, ша волчу хенахь нахе дине кхойкхуш вистхуьлура и, Дала шега вахьйи дина долу вахьйенца. АллахӀа шен бохург а нахе дӀакхачадеш. ومن الصالحين. Иштта, дикачу нахах, лерамечу нахах, безачу нахах вара и Ӏийса, ву и Ӏийса. قالت رب, тӀаккха Марьямас аьлла-кх, шен Деле кхайкхам беш: رب أنى يكون لي ولد. Муха хир ву сан доьзалхо? ولم يمسسني بشر, сох цхьа а адам хьакхаделла а ма дац. Доьзалхо хуьлуш агӀор бахьанаш маре яхча, я хьарам некъ лелийча хуьлуш ду-кх, цхьанна тайпа адам со хьакхаделла а доцуш, доьзалхо муха хир ву шех аьлла, хаьттина хилла цо. Малик ши да деана, оха Марьям сурат чохь ду-кх иза, малик да деана. цо Жабраил малик деана, цо иштта, иштта, хьо доьзалхо хир ву, хьан пайхамар хир ву, аьлла, шега кхаъ баьккхича, цецъяьлла, аьлла цо цо. Жабраил малике аьлла цо: «Муха хир ву шен доьзалхо, шех адам хьакхаделла ма дац, шех харц некъ лелийна ма яц ша?» ТӀаккха оцу малико жоп делла цунна, ИбрахӀим малико жоп делла цунна. «قال كذلك الله يخلق ما يشاء». Иштта АллахӀа шен луъург кхуллу-кх. Шен луъург иштта кхуллуш ву-кх и АллахӀ, Ӏазза ва Джалла. Массо а хӀума тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза. АллахӀан гергахь, АллахӀан ницкъ, АллахӀан Ӏилман гергахь генан гена хӀума дац иза. Шен луъург хӀума йоцучунах адам хӀума хьалкхуллуш верг ву иза. Цо олуш дерг «кун фаякун» олий. «Кун» олу АллахӀа хила аьллачул тӀаьхьа хьахуллуш ма ду ша дерг. «وإذا قضى أمرا», шен цхьа хӀума дан лиъча, цхьа хӀума кхолла лиъча, «فإنما يقول له», АллахӀа баккъал ала ма олу: «كن», хила олий, «فيكون», хьахуллу-кх и хӀума аьлла. Цундела хьо цецъяьлла, ахь тамаш бан хӀума дац цунна, АллахӀа Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву бохург ду цунна. ТӀаккха: «ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل». Иштта АллахӀа иза Ӏамор ву хьуна, язда а, еша а, язда а Ӏамор ву хьуна иза. Язда хууш хир ву хьуна иза. Иштта хьикмат долуш хир ву хьуна иза. ХӀума деш долу хӀума шен хьикматаца, шега хьикмат долуш хир ву хьуна. ТӀаккха Таврат хуур ду хьуна цунна. «والتوراة ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل». Таврат а девзаш АллахӀа довзийтина хир ду хьуна цунна. Муса тӀе вахьйи дина дерг, Муса тӀедоссийна жайна, иза а девзаш хир ву хьуна иза. Иза АллахӀа цунна Ӏамор ду хьуна. «والإنجيل», иштта шена тӀедоссийна долу Инжила, иза а АллахӀа цунна Ӏамадийр ду хьуна. «ورسولا إلى بني إسرائيل», иштта пайхамар хир ву хьуна иза, жуьгтий болчу, жуьгташна юкъе вахийтина волу, Бану Исраил. Исраил доьзал. Бохург ду, Якъуб ву Исраил. Исраил Якъуб доьзал. Уьш жуьгтий бу-кх, цара хьаболуш. Якъуб ша жуьгти ву. Царна юкъе вахийтина волу пайхамар ву хьуна. Цо цаьрга эр ду хьуна: «أني قد جئتكم بآية من ربكم». Со веана ву шуна шу долчуьнга, шуна билгало, аят дахьаш, шу Делера. Со АллахӀа ваийтина пайхамар вуй шуна, шу цунах тешар долуш, шуна бух, шу хӀун бу? Со Делан элча хилар, Дала со ваийтина хилар далил хӀун ду аьлча, АллахӀа суна цхьа билгало елла, и билгало яхьаш, веана со шуна аьлла. ХӀун билгало ю аьлча? بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير. Аса хотта поппарах хьоза а дой, فأنفخ فيه, цу чу хӀуп олу ас, فيكون طيرا بإذن الله. Цунах хьоза хуьлий, хьоза хуьлу цунах дийна а долуш, Делан пурбанца. Кхин хӀун билгало ю шен: وأبرئ الأكمه والأبرص. Аса дарба до-кх бӀаьрзе волчун, винчу дуьйна бӀаьрзе волчунна, والأبرص, и барас олуш долу, иза лазар ду-кх иза. Иза дегӀа тӀехь, оьрсийн маттахь проказа олуш лазар ду-кх иза. И оцунах цомгуш верг ша та ву-кх ша. Иза, وأحيي الموتى بإذن الله. Иштта велларг а ден ву ша, ша дерг а ша, بإذن الله, Делан пурбанца до-кх ша. Цу заман чохь, Ӏийса пайхамар волчу заман чохь, иза дарба лелар лоьраш баьржина, иштта и говзалла хила яьржина. Ткъа хӀора пайхамар АллахӀ Ӏазза ва Джалла ваийтчу хенахь, цу заман чохь нахана чӀогӀа хеташ долу хӀума, цул чӀогӀаниг луш ваийташ хилла. Вай Муса волчу заман чохь бозбуунчалла хилла даьржина. Оцу наха, бозбуунчалла лелаш болу наха чӀогӀа гӀарабевлла, цара и белхаш лелош, наха Ӏехош иштта хьал хилла цигахь. Церан бозбуунчалла охьакагуш, охьатаӀуш, АллахӀа Ӏасаелла цунна, охьакхоьссича цунах бакъалла текхарг хуьлий, цо и церан хӀуманаш дӀа а юуш, чирара куьг хьаладаьккхича, цунах чира кхуьлуш. Иштта Ӏийса пайхамар волчу хенахь и лоьрийн дарба даьржина, дарбанаш деш болу нах баьржина хӀума хилла. Амма цаьрга бӀаьрзе волчун дов ма ца хилла церан, и барас, и аьлла долу иза, и проказа олуш долу, и лазар, цуьнан лазарх церан дарба цаьрга луш ца хилла, веллиг дено, муххале а далур дац цаьрга. Уьш и тешар болуш АллахӀ Ӏазза ва Жалла Ӏийса пайхамарна и дарба дан иза ницкъ белла хилла-кх, Делан пурба царна ду шадерг аьлла цо. ТӀаккха: «وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم». Аса шуьга кхин а дийцар дуьйцур ду-кх, аш чохь хӀун юу а дуьйцур ду ша, шу чохь дӀайиллина йолу лаьа ма юьйцур ду ша. Иза и хаа АллахӀа Ӏазза ва Жалла билгало елла-кх шена, ша пайхамар хилар билгало ю-кх иза, и шуна дийцар. И ма хаа ма ца хаьа, аш хӀун ца хьабеана, ахь чохь хӀун йина хьанна хуур ду? Ахь чохь дӀайиллина иза яа муха хуур ду, АллахӀа ца хаьича? «إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين». И ша мел бу и белхаш, иза цомгуш волчун дарба дар, веллиг денвар, чохь хӀун йиъна дийцар, ва чохь дӀайиллина яа хӀун ю, ша болу белхаш, АллахӀе адамашна далуш доцуш хӀума ду-кх, и хӀуманаш, и белхаш ша беана болу, и белхаш, и далил ду шуна, со Делан элча хилар, Дала ваийтина пайхамар хилар. «إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين». Шу иман диллинарш далахь. Шу бакъдеш далахь, АллахӀа аяташ бакъдеш. АллахӀа аяташ бакъдеш, шу бакъдеш шу далахьа, иза билгало ю шуна, и белхаш билгало ю шуна боху цо. АллахӀе иман диллина, АллахӀ цхьаъ веш шу далахь, цуьнан аятех шу тешаш далахьа, ша беана болу и белхаш, и шуна яккхий билгалонаш ю шуна царах аьлла. ТӀаккха: «ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم». Кхин а со хӀун дан веана, со вар Ӏалашо хӀун ю, Ӏийса пайхамар ша вар Ӏалашо хӀун ю? Таврот чохь дерг бакъдеш веана ву ша. Мусана тӀедоссина Таврот чохь дерг бакъдеш веана ву ша. Иштта шуна цхьацца долу хӀума АллахӀа вахьйинца хьалха хьарам дина долу хӀума, хӀинца шуна атта деш, и хьанал деш, Делан пурбанца АллахӀа вахьйинца веана ву ша. АллахӀа шуна къинхетам бина. Хьалха шуна мегаш доцу хӀуманаш, хӀинца Дала суна вахьйи дина, шуна уьш атта де аьлла, ваийтина ву ша. ТӀаккха: «وجئتكم بآية من ربكم». Иштта со шуьга веана шу долчу Делера аят дахьаш, далил дан, хьуджа яхьаш. Ас дуьйцург и бакъ хилар шуна билгало, шуна бух бахьаш веана ву ша. Ша хӀинца вай дийцина долу хӀуманаш. Стагана дарба дар кхидерг. «وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون». Шу Делах кхерийла шу. АллахӀан амр доха ма дойла аша. Суна муьтӀахь хуьлийла шу, АллахӀера ас деана, АллахӀа соьга вахьйи дина ас шуьга деана долу хӀума, Делера ас деана долу хӀума, оцу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хуьлийла шу шена. Ша бохург дахь, АллахӀа бохург дийр ду аша бохург ду иза. «إن الله ربي وربكم فاعبدوه». Баккъала и АллахӀ, ас цу Деле кхойкхуш волу и АллахӀ, шен кхойкхуш волу и АллахӀ, АллахӀ волчу, цуьнан дине кхойкхуш ву-кх ша шуьга. Иза сан Дела а ву шуна, «إن الله ربي وربكم». Иза сан а Дела ву шуна, шун а Дела ву шуна. Вай и АллахӀан лайш хиларехь шадерш цхьатера ду шуна. «فاعبدوه», цунна Ӏибадат дойла аша цу АллахӀан цхьаьний. «هذا صراط مستقيم». И бу шуна нийса болу некъ. Сеттина а, хьийза-хьийзина а боцу нийса болу некъ, бакъ болу некъ и бу шуна. Оцу АллахӀан цхьаьний вай Ӏибадат дар. «فلما أحس عيسى منهم الكفر». Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу и ша, оцу къам, жуьгтиш юкъа ша ваийтина волу жуьгти и къам, цара оцу куфран тӀехь, уьш оцу куфраллера уьш арабовла боций хиъначул тӀаьхьа. Уьш чӀагӀбелла оцу керстаналла тӀехь чӀагӀбелла бу уьш хиъначул тӀаьхьа. Ша бохург цара къобал дийр доций хиъначул тӀаьхьа, шена хааделлачул тӀаьхьа, къала, цо аьлла хилира боху шен уллехь болу, шех тешаш волу шен накъостий, шен асхьабаш: «من أنصاري إلى الله», аьлла. Соьца хӀара АллахӀан дин толадеш, Цуьнца накъост мила хир ву, мила вогӀу шеца Делан дин тодан аьлла. ТӀаккха цара аьлла хиллера, قال الحواريون نحن أنصار الله. Цуьнан асхьабаша аьлла хиллера, тхо ду-кх Делан гӀоьнчаш, тхо ду-кх аьлла. АллахӀан дин толам, толадеш дерш, и толадеш дерш, и толадийр дерг а шаьш ду-кх аьлла. Делан дине кхойкхур дерг шаьш ду-кх аьлла. آمنا بالله, ой, АллахӀ, бакъ ву АллахӀ, тешаш ду-кх тхо, цуьнга ийман диллина ду-кх тхо, хьуна тӀаьхьадерзина а ду-кх тхо. واشهد, ахь тоьшалла дехьа, хӀай Ӏийса, بأننا مسلمون, тхо бусалба нах хилар. Тхо АллахӀа, тхо кхоччуш АллахӀ муьтӀахь хилла аьлла, АллахӀ цхьаъ веш, цуьнан муьтӀахь долуш тхо ду аьлла, тоьшалла дехьа. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.